מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף נ"ה עמוד א' מ'וועט אנהייבן מיט די לעצטע פינף שורות אויף דף נ"ד עמוד ב'. זאגט די גמרא, אמר רב חסדא האט רב חסדא געזאגט אין תורה נקנית אלא בסימנים, א מענטש וואס וויל קענען געדענקען א מענטש וואס וויל קענען זיין לערנען מוז זיך מאכן סימנים, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק שימה בפיהם, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה, זאלסט אריינלייגן די מויל פון כלל ישראל, זאגט דרש'נט די גמרא יעצט, אל תקרא שימה אלא סימנא, עס מיינט נישט ממש פון לשון שים פון אריינלייגן נאר וואס, לשון סימן, אז א מענטש זאל זיך מאכן סימנים ווען ער לערנט זאל א מענטש זיך מאכן סימנים כדי צו קענען און געדענקען זיין לערנען. זאגט די גמרא, שמעה רב תחליפא ממערבא, רב תחליפא פון מערב, הייסט ער איז געווען פון ארץ ישראל האט געהערט די מימרא, אזל איז ער געגאנגען אמרה קמיה דרבי אבהו האט עס פארגעזאגט פאר רבי אבהו, הייסט ער האט איבערגעזאגט ער האט הנאה געהאט פון די מימרא האט עס אים פארגעזאגט, אמר האט אים געזאגט, אתון מהתן מתניתו לה, ענק בני בבל, ס'הייסט ער האט אים גערופן בן בבל ווייל ער איז געווען א מענטש וואס איז ארויף און אראפגעגאנגען פון ארץ ישראל צו בבל, האט אים געזאגט, אתון ענק מהתם מתנו לה, ענק האבן עס געלערנט פון דעם פסוק, אבער אנן אונז אין ארץ ישראל, מהכא מתנו לה, אונז האבן עס געלערנט פון דא, שטייט אין פסוק, הציבי לך ציונים שימי לך. שטייט דארטן לגבי ירמי' האט געזאגט פאר די אידן וואס זענען אראפגעגאנגען אין גלות אראפ צו בבל, האט ער זיי געזאגט מאכטס ענק סימנים אויפן וועג, עס צו זען די וועג, דער וועג וואס דו ביסט יעצט אראפגעגאנגען דאס וועט זיין די זעלבע וועג וואס דו וועסט צוריק ארויפקומען. דרש'נט ער עשו ציונים, ווי זאלסטו מאכן ציונים לתורה? כדי א מענטש זאל קענען זיין לערנען, א מענטש זאל געדענקען זיין לערנען, זאל ער זיך מאכן סימנים. פרעגט די גמרא מאי משמע דהאי ציון לשון דסימנא הוא, ווי ווייסטו אז די ווארט ציונים דאס מיינט א לשון סימן, זאגט די גמרא דכתיב וראה עצם אדם ובנה אצלו ציון שטייט ביי מלחמת גוג ומגוג, מענטשן וועלן זען וואס ליגן ארום ביינער אויפן ערד, וועלן מענטשן מאכן וראה אדם עצם, וראה עצם אדם וועט זען א עצם, א ביין פון א מענטש, ובנה אצלו ציון און מאכן א סימן א מארק דארטן, צו פוינטן אז דא ליגט א זאך א טומאה, מענטשן וועלן אכטונג געבן אויף טומאה טהרות, ממילא מ'דארף מאכן א סימן אז דא איז דא א פאטענשעל טומאה. זאגט די גמרא, ממילא זעסטו די ווארט ציון מיינט א סימן, ממילא האסטו קלאר פון ווי דו לערנסט ארויס. זאגט די גמרא ווייטער, רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט מהכא פון א צווייטן פלאץ, אין פסוק שטייט אמור לחכמה אחותי את, זאלסט זאגן פאר די חכמה אז דו ביסט מיין שוועסטער, ומודה לבינה תקרא, און פאר די בינה זאלסטו רופן דיין משפחה, עס הייסט א מענטש זאל זיך פאמיליערייזן מיט חכמה און מיט בינה, איז דרש'נט ער עשה מודעים, וואס מיינט מודעים? מיינט מודעים לתורה, א סימן פאר די תורה, כדי צו זיין פאמיליער מיט חכמה און מיט בינה זאל א מענטש זיך מאכן סימנים. רבא אמר, רבא זאגט עשה מועדים לתורה, די ווארט מודע מיינט נישט מודעים סימנים, נאר עס מיינט מלשון סימן, ממילא דאס איז די זעלבע זאך אז א מענטש זאל זיך מאכן א סימן כדי צו קענען געדענקען זיין לערנען. זאגט די גמרא ווייטער, והיינו דאמר רב אבדימי בר חמא, דאס איז אויך וואס רב אבדימי בר חמא בר דוסא האט געזאגט, מאי דכתיב וואס שטייט לא בשמים היא ולא מעבר לים היא, די תורה איז נישט בשמים, ס'איז נישט מעבר לים היא, זאגט די גמרא לא בשמים היא, וואס קען מען דאך אויסלערנען פון דעם, שאם בשמים היא וואלט עס יא געווען אתה צריך לעלות אחריה, וואלסטו זי געדארפט נאכגיין איר, ואם מעבר לים היא אתה צריך לעבור אחריה, און ממילא זעסטו א מענטש מוז מאכן זיין מעקסימום כדי כדי צו קענען תורה, כדי צו קענען פארשטיין תורה, איז אוודאי וואס ס'דארף די מינימום וואס מ'קען בעטן פון אים, איז מאך דיך סימנים, זאכן וואס זאלן העלפן צו געדענקען דיין לערנען. זאגט די גמרא רבא אמר א צווייטן פשט, לא בשמים היא מיינט לא תמצא במי שמגביה דעתו עליה כשמים, א מענטש וואס האלט זיך גרויס אזוי ווי אין הימל, ס'הייסט ער האלט זיך איך דארף נישט קיין רבי'ן איך קען אלעס, אזא מענטש וועסטו נישט טרעפן די תורה ביי אים, אויך ולא תמצא במי שמרחיב דעתו עליה כים, א מענטש וואס האלט זיך אזוי גרויס ווי די ים, ס'הייסט ער זאגט איך לערן איין מאל איך געדענק אלעס איך דארף נישט מאכן קיין חזרה, וועסטו זען ביי אזא מענטש וועסטו נישט טרעפן קיין תורה. רבי יוחנן גיבט א צווייטן פשט, רבי יוחנן אמר, לא בשמים היא לא תמצא בגס הרוח, וועסט נישט קענען טרעפן די תורה א מענטש וואס האלט זיך גרויס, א מענטש וואס איז גס הרוח ביי אים זאלסטו וויסן ביי אים וועסטו נישט טרעפן די תורה ולא מעבר לים היא, לא תמצא לא בסחרנים ולא בתגרים, וועסט נישט טרעפן די תורה ביי מענטשן וואס זענען סחרנים דאס הייסט מענטשן וואס האלטן איין ארומפארן פארקויפן סחורה ולא בתגרים, אפילו מענטשן זענען לאקעל זיי פארקויפן לאקעל אבער זיי גייען פון זענען גאנצע צייט אינדרויסן אין שוק אזא מענטש זאלסטו וויסן ביי אים וועסטו נישט קענען טרעפן תורה, אזוי ווי מ'האט שוין פריער געזען, א תלמיד חכם דארף זיצן ביי זיך, א מענטש וואס דרייט זיך אינגאנצן צייט צווישן מענטשן, ביי אים זאלסטו וויסן, דארטן וועסטו נישט טרעפן קיין תורה. איז זאגט די גמרא יעצט, ביז יעצט איז דא האבן מיר געענדיגט בעצם די גאנצע אגדתות, און יעצט וועלן מיר צוריק גיין צו עירובין. איז האבן מיר געלערנט ביז יעצט אין די משנה, לאמיר צוריק גיין צו דף נ"ב, איז געשטאנען אין די משנה כיצד מעברין את הערים, ווי אזוי נעמט מען ארום שטעט, ס'הייסט די הלכה איז, א מענטש מעג שבת נאר גיין זיין תחום שבת פון 2000 אמות, איז יעצט די שאלה איז, דאס דאס איז דאך קלאר, א מענטש וואס זיצט אין זיין שטאט, קען ער גיין די גאנצע שטאט און דארף נישט אכטונג געבן פון קיין תחום שבת, ווייל די גאנצע שטאט איז אזוי ווי איין מקום אזוי ווי איין ד' אמות. יעצט די שאלה איז, ווי ענדיגט זיך זיין שטאט, און ווי הייבט זיך יעצט אן די 2000 אמות וואס מ'מוז אנהייבן אכטונג צו געבן? סאו האט די משנה געזאגט, כיצד מעברין את הערים, ווי אזוי נעם איך צאם די שטעט, כדי איך זאל וויסן דא ענדיגט זיך די שטאט און דא קענסטו אנהייבן צו ציילן די תחום שבת. איז אז די משנה האט געגעבן אסאך משלים, איז איינע פון למשל די ערשטע משל וואס די משנה האט געגעבן איז געווען למשל הייזער, האסט א שורה פון הייזער, איין הויז שטעקט ארויס מער ווי די אנדערע, זאג איך אז די תחום שבת הייבט זיך אן דארט ווי די לעצטע הויז ענדיגט זיך, איך קוק נישט אויף די אלע אנדערע הייזער, ניין, איך נעם די לעצטע הויז פון די שטאט, איך מאך א ליין און פון דארטן הייבט זיך אן די תחום שבת פון 2000 אמות, דאס איז געווען למשל איין זאך וואס די משנה האט געזאגט. איז יעצט גייט די משנה, גייט די גמרא דורכרעדן, וואס מיט עירובין, וואס איז מיט שטעט וואס זענען נישט געמאכט אין א סדר, ס'הייסט נישט אדער מיט אסאך סארטן שעיפס, ס'איז סקווער, ס'איז רינדיג, ס'איז ווי א קשת, הייסט די גמרא גייט יעצט ברענגען אסאך סארטן פעלער, און מ'וועט זען פונקטליך יעדע וואס די הלכה איז. זאגט די גמרא, תנו רבנן האבן מיר געלערנט, כיצד מעברין את הערים, ווי אזוי נעם איך ארום א שטאט, סאו אז איך פארשטיי דא ענדיגט זיך די שטאט און פון דא און ווייטער דארפסטו אנהייבן צו ציילן דעם תחום שבת. זאגט די גמרא אזוי, ערוכה כמו שהיא, טאמער ס'איז פשוט א סקווער, ס'איז א שיינע סקווער, זאג איך כמו שהיא, איך לאז די שטאט אזוי ווי עס איז און איך לייג גארנישט צו, ס'הייסט דארטן ווי די לעצטע הויז ענדיגט זיך, האב איך א שיינע סקווער און איך צייל 2000 אמות, די גמרא גייט באלד ארומרעדן וואס דער חידוש. טאמער ס'איז געווען עגולה, ס'איז געווען א רינדיגע שטאט, עושין לה זוויות, נעם איך ארום די שטאט מאך איך א טייט סקווער, און שפעטער פון די סקווער גיי איך ארויס 4000 אמות און ווייטער די גמרא גייט שפעטער אסאך מער ארום רעדן וועגן דעם. מרובעת, אויב ס'איז א מרובעת, ס'הייסט ס'איז ממש א שיינע סקווער, אין עושין לה זוויות, לייג איך גארנישט צו, נאר איך האלט די זוויות, איך האלט עס אזוי ווי ס'איז יעצט, און פון די סוף פון די וואנט, פון דארטן הייב איך אן צו ציילן 2000 אמות, ווייטער די גמרא גייט שפעטער רעדן, ס'איז דאך פשוט, וואס איז די חידוש דא? יעצט ווייטער היתה רחבה מצד אחד וקצרה מצד אחר, וואס איז טאמער דאס איז געווען א שיף, ס'הייסט ס'איז געגאנגען אין א ענגל, פון סוף איז געווארן ווייניגער ברייט ווי אין אנהייב פון די שטאט, אזוי ווי מ'זעט דא, היתה רחבה מצד אחד וקצרה מצד אחר, רואין אותה כאילו היא שווה, קוק איך אן אפילו די פראנט חלק וואס ווערט שיף, קוק איך אן אזוי ווי ס'איז שווה אזוי ווי ס'איז גלייך, צוזאמען מיט די גאנצע דאס, ממילא האב איך א שיינע גרויסע סקווער, און פון דארטן, כ'פיל אן די זייטן, און פון די זייטן הייב איך אן צו ציילן 2000 אמות. און היה בית אחד יוצא כמין פיגום, אויב איין הויז האט ארויסגעשטעקט פון די גאנצע שורה, האסטו געהאט איין הויז וואס האט ארויסגעשטעקט, או שני בתים יוצאים כמין שני פיגומין, אדער דו האסט געהאט צוויי בתים, וואס די גמרא האט פארשטאנען דערווייל אז זענען ביידע אויפן זעלבע שורה, איז די הלכה איז רואין אותה כאילו חוט מתוך עליהן, כאילו איך נעם א שטריק פון די סוף פון די הייזער, איך מאך א גלייכע ליין ומודד ממנו ולהלן אלפים אמה, פון די שטריק און ווייטער צייל איך 2000 אמות כדי איך זאל האבן די תחום שבת. יעצט היתה עשויה כמין קשת, אויב ס'איז געמאכט געווארן אזוי ווי א קשת אזוי ווי א פייל און בויגן אזוי ווי א רעינבאו ס'איז געווארן א רינדיגע זאך, איז יעצט די שאלה איז או כמין גמ אדער ס'איז אזוי ווי א על שעיפ, יעצט זאג איך אז וואס רואין אותה כאילו היא מלאה בתים וחצרות, קוק איך אן אז די חלק אינמיטן פיל איך אן, כאילו עס איז פול מיט בתים מיט חצרות, אז סיי דא ביי די על שעיפ איך פיל אן די ליידיגע חלק און איך פיל עס אן מיט בתים מיט חצרות, און ממילא איך הייב אן צו ציילן די תחום שבת פון די סקווער ענדיגט זיך, און די זעלבע זאך איז ביי די כמין קשת, איך פיל אן די חלק אינמיטן, און ממילא זאג איך די גאנצע זאך איז פול מיט הייזער און איך הייב אן צו ציילן די תחום שבת פון דארטן ווי די קשת ענדיגט זיך, און די גמרא גייט ארום רעדן אסאך מער פון דאס אין א מינוט. זאגט די גמרא יעצט, אמר מר, זאגט מר, ערוכה כמו שהיא פשיטא, אויב ס'איז פשוט א שיינע רעקטענגל, איז דאך פשוט, וואס וועסטו, וועסט גיין צוטיילן די שטאט, וואס וועסטו מאכן דא, וויאזוי קענסטו נעמען די תחום שבת און דא טוישן, וואס וואלסטו געוואלט מאכן דא, זאגט די גמרא, נא, לא צריכא דערוכה וקתינה, ס'איז נישט גלייך, ס'איז נישט קיין שיינע סקווער, נאר ס'איז א רעקטענגל, איז מהו דתימא איך וואלט קען מיינען אז וואס? ליתן לה פתעא אריכא, איך וואלט קען מיינען אפשר וואלט איך עס געדארפט מאכן צו א שיינע סקווער, קא משמע לן אז נישט, איך וואלט געמיינט אפשר וויבאלד ס'איז נישט אזוי ברייט ווי ס'איז לאנג, מאך עס אביסל ברייטער ס'זאל אויסקומען צו א שיינע סקווער, און ממילא נאר פון דארטן הייב איך אן צו ציילן די 2000 אמות, זאגט די גמרא קא משמע לן אז נישט, ניין, אז איך הייב אן צו ציילן די 2000 אמות פון דארט ווי די הייזער ענדיגט זיך הגם ס'נישט קיין סקווער, לאז איך עס די שעיפ וואס ס'איז, איך לאז עס אין א רעקטענגל, און איך הייב אן צו ציילן די 2000 אמות דארטן ווי די הייזער ענדיגן זיך. די נעקסטע פאל, מרובעת איז געשטאנען אין עושין לה זוויות, אז וואס טאמער ס'איז מרובעת, זאג איך אז וואס אין עושין לה זוויות איך מאך נישט קיין עקן, נאר וואס איך לאז די סקווער אזוי ווי ס'איז, פרעגט די גמרא פשיטא, ווייטער ס'איז דאך פשוט, וואס וועסטו טון, ס'איז שוין א סקווער, זאגט די גמרא לא צריכא דמרובעת ולא מרובע בריבוע עולם, ס'איז טאקע סקווער, אבער ס'איז נישט סקווער מיט די מיט די ד' רוחות העולם, ס'הייסט די וועלט האט דאך מזרח מערב דרום צפון, און ממילא איז דא מזרח מערב צפון דרום, ממילא ווייס איך דאך בעצם די ליין פון מזרח דאזנט אליין מיט זיין באקס, מילא וואלט איך געמיינט די גאנצע שטאט איז אזוי ווי א דיימאנד שעיפ, מילא וואלט איך געמיינט אפשר דארף איך עס אויסדרייען אז די מזרח זאל טאקע שטימען מיט די מזרח של עולם, די מערב זאל שטימען מיט די מערב של עולם, די צפון מיט די דרום זאל שטימען מיט די צפון דרום של עולם, ס'הייסט פון די גאנצע וועלט זאל עס שטימען, זאגט די גמרא ניין, קא משמע לן אז איך טוה נישט אזא זאך, איז נאכמאל, מהו דתימא פשיטא, זאגט די גמרא לא צריכא דמרובעת ס'איז טאקע סקווער, ולא מרובע בריבוע עולם ס'איז נישט סקווער מיט די סקווער פון די וועלט ס'הייסט די מזרח מיט די מערב, צפון דרום דאזענט אליין מיט די מזרח און מערב פון די וועלט, מהו דתימא לרבעא בריבוע עולם, כ'וואלט קען מיינען אז איך דארף עס אויסדרייען ממילא קען איך יעצט ארום דעם נעמען מאכן נאך א באקס כדי עס זאל שטימען מיט די מזרח און מערב צפון דרום פון די וועלט, קא משמע לן ניין איך טוה נישט אזא זאך. נעקסטע פאל איז געווען היה בית אחד יוצא כמין פיגום, אויב ס'איז געווען איין הויז וואס האט ארויסגעשטעקט אזוי ווי א טאוער, אדער או שני בתים יוצא כמין שני פגימין, אדער צוויי הייזער האבן ארויסגעשטעקט פון ביידע זייטן, ס'הייסט פשוט אזוי ווי דא א טאוער מיט דארט א טאוער, זאג איך וואס כ'נעם א ליין, און איך נעם דארטן די תחום שבת הייבט זיך אן ווי די לעצטע צוויי ווי די צוויי הייזער ענדיגן זיך. פרעגט די גמרא, השתא בית אחד אמרת, דו האסט געזאגט אז איין הויז מאכסטו די זעלבע זאך און איך צי אראפ א ליין און פון די ליין און ווייטער צייל איך 2000 אמות, שתי בתים מיבעיא, אז איך האב צוויי אויף איין שורה איז מיר עפעס א גרעסערע חידוש צו זאגן אה ביי זיי קענסטו אויך נעמען א ליין און שפעטער איך נעם כאילו א שטריק אראפ פון ביז צו סוף פון די ביידע הייזער און שפעטער הייב איך אן צו ציילן די 2000 אמות, פרעגט די גמרא שני בתים מיבעיא דארף איך עס עפעס האבן, זאגט די גמרא לא צריכא משתי רוחות, דא רעדט זיך נישט אז זיי זענען געווען ביידע אויפן זעלבע ליין, ניין ס'איז געווען איינס אפאזיט דעם צווייטן פון די אנדערע זייטן, איינס איז געווען מזרח און איינס איז געווען מערב, ממילא זאג איך אזוי, מהו דתימא איך וואלט געמיינט מרוח אחת אמרינן, ווען זאג איך אזא זאך קען עקסטענדן די עירוב צו די לעצטע הויז וואס שטעקט ארויס, דאס איז דווקא מרוח אחת, אבער משתי רוחות לא אמרינן, צו מאכן צוויי מאל, דאס הייסט צו מאכן דעם עירוב גרעסער, ווייל דא האב איך א הויז וואס שטעקט ארויס און דא האב איך א הויז וואס שטעקט ארויס, אויף צוויי זייטן מיקל זיין, אפשר אזא זאך קען איך נישט טון, קא משמע לן ניין, אפילו עס איז צוויי זייטן, און ממילא קומט אויס אז דיין עירוב ווערט גרעסער יעצט אויף ביידע זייטן, קא משמע לן ניין ס'שטערט מיר נישט, נאך אלץ קען איך עקסטענדן עירוב, און איך גיי צו די לעצטע הויז פון דעם תחום. די לעצטע הויז פון דעם שטאט כדי צו קענען מאכן דעם תחום. זאגט די גמרא ווייטער יעצט, היתה עשויה כמין קשת, אז ס'איז געמאכט געווארן אזוי ווי א קשת, איז לאמיר מאכן דא א קורצע הקדמה, דער קשת, ס'דא צוויי נעמען וואס מען דארף דא קלאר האבן, קשת איז די אויבערשטע חלק, ס'הייסט די רונדיגע חלק ווי מען זעט די הייזער, יתר איז די אימעדזשינערי ליין ווי מען וואלט געלייגט א שטריק כדי למשל צו ווארפן א פייל און בויגן, הייסט די אונטערע חלק הייסט יתר, די אויבערע חלק הייסט קשת, איז זאגט די גמרא יעצט, היתה עשויה כמין קשת, אויב ס'איז געמאכט געווארן אזוי ווי א קשת, או כמין ג"ם, אדער אזוי ווי די על שעיפ, רואין אותה כאילו מלאה בתים וחצרות, זאג איך אז איך קוק אן די מיטלער חלק פון די קשת ביז די יתר כאילו ס'איז פול מיט הייזער, ומודד ממנה להלן אלפים אמה, ממילא שפעטער פון אונטן פון די יתר מאך איך א גלייכע ליין, און איך הייב אן צו ציילן פון דארטן 2000 אמות, אזוי קומט אויס אז בעצם הגם ס'איז ליידיג אינמיטן, קוק איך עס אן כאילו ס'איז פול, מילא ווייל ס'איז פול איז עס אלעס א חלק פון די שטאט, קומט אויס ווען איך הייב אן צו ציילן די 2000 אמות, הייב איך עס אן צו ציילן פון די לעצטע הויז אונטן ביי די יתר און דעמאלטס גיי איך אנהייבן צו ציילן 2000 אמות. זאגט די גמרא, אמר רב הונא, זאגט רב הונא, עיר העשויה כקשת, א שטאט וואס איז געמאכט געווארן ווי א קשת, אזוי ווי אונז האבן דא, אם יש בין שני ראשיה פחות מארבעת אלפים אמה, מודדין לה מן היתר. זאגט ער אזוי, אז טאמער צווישן די צוויי עקן פון די יתר, ס'הייסט די דיסטענס, ס'הייסט די יתר גייט דאך ארויס, פון איין זייט צום צווייטן איז ווייניגער ווי 4000 אמות, דעמאלס זאג איך טאקע אז איך פיל אן די גאנצע חלק אינעווייניג, און פון די יתר און ווייטער, זאג איך אז וואס, פון דארטן הייב איך אן צו ציילן די תחום שבת. איז נאכאמאל, אמר רב הונא, עיר העשויה כקשת, א שטאט וואס איז געמאכט געווארן אזוי ווי די קשת וואס איז מ'זעט דא, אם יש בין שני ראשיה פחות מארבעה אלפים אמה, טאמער פון ביידע זייטן איז די דיסטענס פון די לעצטע הויז פון לינקס און פון רעכטס איז ווייניגער ווי 4000 אמות, מודדין לה מן היתר, זאג איך אזוי ווי ס'איז אלעס איין גרויסע שטאט, איך פיל אן די חלק אינמיטן, און ממילא הייב איך אן צו ציילן פון די לעצטע הויז אויף ארויף 2000 אמות. פארוואס? ווייל פשט איז פון ביידע זייטן קען איך דאך קומען, ביידע האבן ווייניגער ווי 2000 אמות, און ממילא זאג איך אז קען איך גיין אינמיטן. ואם לאו, אבער אויב אינעווייניג די דיסטענס פון זיי איז מער ווי 4000 אמות, דעמאלטס ואם לאו מודד לה מן הקשת, דעמאלטס קען איך נישט ציילען פון אונטנווייניג פון די עשר, נאר דעמאלטס הייב איך אן צו ציילן, סאו רוב מפרשים זאגן אז איך פיל אן די חלק די געפ וואס ביז ווי ווען ביז ווי ווייט ס'ווערט אפן ביז 4000 אמות, ס'הייסט ביז 3990, דארטן פיל איך טאקע אן, און פון דארטן ווייטער הייב איך אן צו ציילן 2000 אמות פון די תחום שבת. אז זאגט רב הונא וויבאלד דו קענסט נישט קומען פון ביידע זייטן ארויס, פון די טאפ פון ביידע זייטן קענסטו נישט אריבער קומען, ווייל למעשה עס איז דאך מער ווי 4000 אמות, פשט איז יעדער בלייבט סטאק סאמהאו אינמיטן, זאגט ער אז וואס איך קען נישט אנפילן די שטאט, און ממילא איך קען נאר אנפילן די שטאט ביז ווי לאנג איך האב 4000 אמות, הייסט ביז 3999, דארט קען איך אנפילן די שטאט, און שפעטער ווייטער מוז איך שוין אנהייבן צו ציילן די תחום שבת. פרעגט די גמרא, מי אמר רב הונא הכי? האט דען רב הונא געזאגט אזא סארט זאך? פרעגט די גמרא, והאמר רב הונא, רב הונא האט דאך געזאגט, חומת העיר שנפרצה במאה וארבעים ואחת ושליש, א חומה פון די שטאט וואס איז אנגעפילט, וואס איז צובראכן, ס'הייסט ער האט געהאט צוויי, ער האט געהאט איין גרויסע שטאט, אינמיטן איז געווארן א לאך, ס'הייסט די חומה, ס'איז געווען א ליידיגע חלק אינמיטן, אבער ס'איז געווען בעצם א חומה פון ביידע זייטן, פון אויבן און פון אונטן איז געווען א חומה, יעצט וואס איז געשען איז, אז די חומה איז צובראכן געווארן, די לאך אינמיטן איז געווארן, יעצט טאמער די לאך איז 141 אמה מיט א שליש, דאס איז צוויי מאל די באפער זאון וואס איך געב בעצם פאר יעדע שטאט וואס איז שבעים אמה מיט אביסל, דעמאלט זאג איך אז וואס? דאס זאגט רבא, זאגט רב הונא אויף אזא דין, די מינוט וואס די וואנט איז אפן מער ווי 141 אמות, דעמאלט זאג איך אז כאילו עס איז צוויי שטעט, ממילא די סעקונד וואס דו קומסט ארויס פון די האלב, קענסטו גיין ביז צו ביז צו סוף פון די וואנט, שפעטער דארפסטו אנהייבן צו ציילן 2000 אמות, אדער פון די אנדערע זייט, אז איך קום ארויס ביז צום סוף און שפעטער קענסטו נאר גיין 2000 אמות, הייסט די קאנעקשאן צווישן די צוויי שטעט פארלירט זיך די מינוט וואס ס'איז 141 אמה מיט א שליש, הייסט הגם בעצם זענען זיי געווען פריער איין גרויסע שטאט, און זיי האבן געווען מ'האט געקענט אריבערגיין פון איין פלאץ צום צווייטן, נאר וויבאלד די חומה וויבאלד די וואנט האט זיך קאליע געווארן צובראכן, זאג איך אז וואס אז זיי האבן שוין מער נישט קיין שייכות. זאגט רב הונא וואס די שיעור וואס די חומה דארף זיין צובראכן, זאגט ער אז 141 אמות מיט א שליש, און ממילא זאגט די גמרא דו האסט מיר יעצט געזאגט אז וואס, אז לגבי די קשת, אז ביז ווילאנג ס'גייט ווייניגער ווי צוויי טויזנט, ווילאנג ס'גייט ווייניגער ווי 4000 אמות, אז ביז 3099, זאג איך אז וואס איז איין גרויסע שטאט, פארוואס ווייל ער קען אריבערגיין פון איין זייט צום צווייטן, דאס הייסט כמעט ביז 4000 אמות, און דא זאגסטו מיר 141 אמות, הייסט דארט נאך אויך, עס איז בעצם צוויי שטעט, איך האב די קשת, איך האב א שטאט פון לינקס, איך האב א שטאט פון רעכטס, בעצם איז דאס ממש די זעלבע זאך ווי דא, וואס איך האב צוויי שטעט, א שטאט פון לינקס און א שטאט פון רעכטס, און ממילא וואס זאגט רבא, וואס זאגט רב הונא ביי די שטאט, טאמער די חומה האט זיך צובראכן האסטו נאר 141 אמה, מה שאין כן ביי די קשת וואס איז בעצם אויך צוויי פארשידענע שטעט, זאגט ער דארט קענסטו גיין ביז כמעט 4000 אמות. זאגט די גמרא, אמר רבה בר עולא האט רבה בר עולא געזאגט לא קשיא איז נישט קיין קשיא, כאן ברוח אחת, ביי די קשת איז עס בעצם איין רוח, וואס הייסט ווייל די גאנצע סירקל, די גאנצע האלבע סירקל איז בעצם קאנעקטעד, ס'איז נישטא קיין פוינט וואס איז אפגעהאקט געווארן איינס צום צווייטן, ממילא זאגט ער אזא פאל האלט רב הונא, וויבאלד ס'איז נישט אפגעהאקט געווארן אינמיטן, נאר ס'איז איין לאנגע סירקל, נאר גראדע ביים ענד טרעפן זיי זיך נישט, זאגט רב הונא אז דו האסט ביז 4000 אמות. מה שאין כן כאן דא ביי די חומה, וויבאלד ס'איז אינגאנצן אפגעהאקט געווארן משתי רוחות פון ביידע זייטן, דאס הייסט וויבאלד די צוויי פלעצער האבן שוין ממש נישט קיין שייכות איינס צום צווייטן, ס'איז נישט פשט אז אין די בעק קומט עס צוריק צוזאמען, די וואנט, די שטיקל פון די שטאט מיט די שטיקל פון די שטאט האבן יעצט בכלל מער נישט קיין שייכות, ממילא אין אזא פאל זאגט רב הונא אז דא איז די שיעור 141 מיט א שליש, הייסט ער מאכט פשוט א זייער לייכטע חילוק, לגבי די קשת וויבאלד זיי זענען נאך אלץ קאנעקטעד ווייל ס'קומט אלעס פון איין גרויסע קשת, ממילא זאג איך אז דארטן האב איך ביז 4000 אמות, ס'הייסט טאמער די פון די זייט פון די אנדערע זייט קען אריבער גיין וואס איז ווייניגער ווי 4000 אמות הייסט עס נאך איין גרויסע שטאט, מה שאין כן דא וויבאלד די קאנעקשאן צווישן זיי איז אינגאנצן אפגעהאקט און ס'נישטא קיין פלאץ וואו זיי קומען זיך נאך צוזאמען, זאג איך אז די שיעור איז 141 אמות מיט א שליש. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס איז די חידוש אויב אזוי דנותנין קרפף לזו וקרפף לזו, וואס איז די חידוש ביי די פאל דא פון די חומה, זאגסטו מיר אז וואס? אז דא וויבאלד זענען ביידע אפגעהאקט, ממילא האב איך 141 אמה מיט א שליש, וואס איז די חידוש? אז וואס? אז פשוט יעדער איינער באקומט זיבציג אמה מיט אביסל און דער באקומט זיבציג אמה מיט אביסל, און ממילא קומט עס צו 141 אמה, די גמרא רופט עס אן קרפף איז כאילו א באפער זאון, די חידוש אז וואס? יעדער איינער האט א באפער זאון פון 170 מיט אביסל און ממילא קומט עס אויס צו 141, האמר רב הונא חדא זימנא, רב הונא האט שוין געזאגט אמאל אזא דין, פארוואס דתנן אונז האבן געלערנט, נותנים קרפף לעיר, מען געבט א קרפף, ס'איז א באפער זאון פאר יעדע שטאט. אזוי זאגט דברי ר' מאיר, אזוי זאגט ר' מאיר, ס'הייסט דו האסט א נארמאלע שטאט, זאגט ר' מאיר, ביי די סוף פון די שטאט געסטו א באפער זאון פון זיבעציג אמה מיט אביסל, און ערשט שפעטער הייבסטו אן צו ציילן די אלפיים אמה, וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, לא אמרו קרפף אלא בשתי עיירות, בין שתי עיירות, ווען איז געזאגט געווארן די דין פון קרפף, זאגן חכמים, דאס איז דווקא אזוי ווי די פריערדיגע בילד, אז איך האב צוויי שטעט, אדער איך האב איין שטאט וואס איז אפגעהאקט אינמיטן, דעמאלט זאג איך איך געב א באפער זאון, אבער סתם אזוי הייב איך אן צו ציילן די תחום שבת גלייך פון די סוף פון די שטאט, און פון דארט הייב איך אן צו ציילן די תחום שבת פון 2000 אמות. און אויף דעם האבן מיר געלערנט, ואיתמר, אויף דעם האבן מיר געלערנט רב הונא אמר קרפף לזו וקרפף לזו. אז ווען זאגן חכמים אז אפילו ווען חכמים זענען מודה און זאגן אז וואס אז מען געבט נישט קיין קרפף נאר צווישן שתי עיירות זאגט רב הונא וויאזוי ארבעט די קרפף אז יעדער איינער באקומט זיבעציג אמה מילא קומט עס אויס די שטאט האט זיבעציג אמה און די שטאט האט זיבעציג אמה קומסטו אן צו הונדערט פערציג אמות וחייא בר רבא אמר חייא בר רבא האט געזאגט אין נותנין אלא קרפף אחד לשתיהן, ער האט זיך געקריגט מיט רב הונא און ער האט געזאגט אז וואס אז מען געבט נאר איינס, אז דו לייגסט איין באפער זאון אינמיטן פון זיבעציק אמה, און ממילא יעדע שטאט די דיסטענס פון די שטעט מעגן זיין ביז זיבעציק אמה, די מינוט וואס מער ווי זיבעציק אמות הייסט עס צוויי פארשידענע פלעצער. עס דארף נישט קלאר פארשטיין, דארף נישט קלאר אריינגיין אין דעם, אבער על כל פנים זעה איך דא אז רב הונא האט שוין קלאר געזאגט דארטן אז די באפער זאון פון א שטאט איז ביידע זייטן זיבעציק אמה, דער פון לינקס באקומט זיבעציק אמה און דער פון רעכטס באקומט זיבעציק אמה, ס'הייסט דו האסט א באפער זאון פון זיבעציק מיט זיבעציק, ס'הייסט הונדערט איין און פערציג מיט אביסל. און ממילא פרעגט די גמרא, דאס ווייס איך דאך שוין אז רב הונא האט געזאגט אזא זאך, ממילא יעצט האב איך בעצם צוויי מאל די זעלבע הלכה, איך האב דא די הלכה ביי אונז לגבי די חומה, לגבי די צוויי שטעט זעה איך אינמיטן זאגט רב הונא די דין אז מען באקומט הונדערט פערציג און אביסל, הונדערט איין און פֿערציק מיט אביסל, און דא זעה איך אויך ביי די סארט הלכה ווען איך האב צוויי שטעט זאגט רב הונא אז מען באקומט זיבעציק מיט זיבעציק מיט אביסל מילא ווייטער די זעלבע דין, פרעגט די גמרא האב איך צוויי מאל די זעלבע דין? זאגט די גמרא צריכא איך דארף האבן ביידע, דאי אשמעינן הכא ווייל אויב ס'וואלט נאר געשטאנען די הלכה לגבי די חומה, אזוי ווי די חומה איז זיך צובראכן אינמיטן שטאט, וואלט איך געמיינט דו ווייסט פארוואס דארטן באקומט יעדע זייט זיבעציק אמות מיט אביסל, פארוואס משום דהוה ליה צד היתר מעיקרא, ווייל בעצם פריער זענען זיי דאך געווען איין גרויסע שטאט, און מילא זאגט רב הונא ווייסטו דא קענסטו מתיר זיין, און כדי איך זאל זיך פרובירן צו האלטן איין גרויסע שטאט, געב איך דיר זיבעציק און אביסל מיט זיבעציק און אביסל, אבל התם, אבער ביי שתי עיירות צוויי פארשידענע שטעט, ס'איז פשוט איינס נאנט לעבן צווייטן, אימא לא, וואלט איך געמיינט איך געב נישט צוויי באפער זאונס, נאר די מינוט וואס איין שטאט איז אוועק פון צווייטן מער ווי זיבעציק אמה מיט אביסל, הייסט עס שוין ווי א נייע שטאט, און מילא וויבאלד זיי האבן קיינמאל נישט געהאט קיין שייכות געב איך נאר איין באפער זאון. און ואי אשמעינן התם, און ממילא דארף איך האבן ביידע, ואי אשמעינן התם איי זאל נאר שטיין די הלכה פון עיירות, אז וואס לגבי דא ביי די צוויי שטעט אז איך געב יא ביידע, איך געב צוויי באפער זאונס, זאגט די גמרא ניין, משום דדחיקא תשמישייהו, וואלט איך געמיינט צו זאגן דו ווייסט פארוואס רב הונא זאגט ביי די צוויי שטעט וואס איינס לעבן די צווייטן אז יעדע איינער באקומט זיבעציג מיט אביסל, ווייל יעדע שטאט דארף זיך קענען אביסל רירן, מען דארף ס'איז געשטופט, ממילא דארף מען זיך קענען געב איך ממילא פארשטיי איך א גרויסע שטאט געסטו יעדעם זיבעציג מיט זיבעציג. אבל הכא, אבער דא לגבי די חומה, איז נישטא קיין, די חומה דארף שוין קיין פלאץ אינדערויסן, ס'איז נישטא אזא אזא פוינט זאגן אז ס'איז זייער געשטופט אינדערויסן מ'דארף יעדעם געבן אביסל פלאץ, מה שאין כן אבל הכא דלא דחיקא תשמישייהו וואלט איך געמיינט צו זאגן אז ס'נישטא אזא זאך ווי א באפער זאון, און מילא ווען די לאך צווישן די צוויי צוויי חלקים פון די שטאט איז זיבעציג אמה מיט אביסל אימא לא וואלט איך געמיינט איז שוין גלייך אויף און מ'האלט שוין גלייך אז ס'איז אזוי ווי צוויי פארשידענע שטעט, ענטפערט די גמרא צריכא וועגן דעם דארף איך האבן צו ביידע פעלער, און ממילא זאגט די גמרא אין הכי נמי, דא לגבי אונז ווען ס'איז געקומען לגבי די רינדיגע, הייסט לגבי די קשת, טאמער די שטאט איז רינדיג, זאגט רב הונא טאקע אז ביז פיר טויזנט אמות, דעמאלטס קענסטו צוזאם מחבר זיין די צוויי שטעט, ס'איז אפילו זיי גייען איינס ארויס צום צווייטן, ווילאנג די דיסטענס איז נישט מער ווי פיר טויזנט אמות, זאגט רב הונא פיל איך עס אן די גאנצע חלק אינעווייניג, און שפעטער די חלק אינדערויסן ווערט אנגערופן הייסט כאילו די אינדרויסן פון די שטאט, און ממילא דארפסטו אנהייבן א נייע תחום שבת. מה שאין כן טאמער ס'איז מער ווי פיר טויזנט אמות, אויף אזא פאל האלט רב הונא טאקע אז דארפסט הייבן צו אנהייבן צו ציילן די מינוט וואס ס'וועט זיך עפענט זיך מער ווי פיר טויזנט אמות, דעמאלטס גלייך הייבט זיך אן די תחום שבת דארטן. יעצט לגבי די שבעים אמה, ווען באקום איך שבעים אמה? זאגט ער אזוי, טאמער ווילאנג ס'איז צוויי שטעט איינס לעבן דעם צווייטן, האלט רב הונא אייביג אז וואס? בעצם אייביג אזוי האלט אז וואס? ווילאנג יעדע פלאץ באקומט שבעים אמה מיט שבעים אמה, ס'הייסט סיי צו ס'איז צוויי שטעט, אדער סיי צו ס'איז איין שטאט וואס איז פשוט געווארן א לאך אינמיטן, זאגט רב הונא אז וואס באקומט יעדער איינער א שטיקל אינמיטן א באפער זאון וואס דארטן איז זיבעציג אמה מיט אביסל, וואס דארטן באקומט ער זיין תחום שבת, און טאמער ווילאנג זיי זענען אווערלעפט אין די חלק, זאג איך אז אזוי ווי איין גרויסע שטאט. פרעגט די גמרא יעצט ווייטער, וכמה הוי בין יתר לקשת, אונז האבן געזאגט אז די ווילאנג די צוויי די גאנצע יתר מיט די קשת די דיסטענס פון איין צווייטן נישט פון. פון לינקס צו רעכטס איז נישט מער ווי 4000 אמות, האט רב הונא געהאלטן אז מען קען עס אנפילן מיט דאס. פרעגט די גמרא יעצט אבער פון אונטן ביז אויף ארויף, ווי הויעך קען גיין די קשת אויף ארויף און נאך אלץ זאגן אז איך פיל אן די גאנצע פלאץ? פרעגט די גמרא וכמה הוי בהן יותר לקשת, ווי פיל, ווי גרויס קען זיין די גאנצע קשת? ווי גרויס קען זיין די גאנצע שטאט, הייסט אויף ארויף? זאגט די גמרא, רבה בר רב הונא אמר אלפים אמה, ער זאגט נאר ביז 2000 אמות, רבה רבה בריה דרב רבה רבא בריה דרבה בר רב הונא אמר, אפילו יותר מאלפים אמה, אפילו עס איז מער ווי 2000 אמות, נאך אלץ שטערט מיר דאס נישט, נאך אלץ קען איך אנפילן די שטאט מיט הייזער. אמר אביי, זאגט אביי, כוותיה דרבא בריה דרבה בר רב הונא מסתברא, אז וואס אז מען קען גיין אפילו מער ווי 2000 אמות, אפילו די גאנצע קשת איז אסאך לענגער, עס הייסט הויכווייז, די ברייטקייט קען נישט זיין צו ברייט, אבער ווילאנג ס'איז הויך, מאכט מען נישט אויס אפילו עס איז מער ווי 2000 אמות, און אזוי איז אויך מסתבר פארוואס, ווייל דאי בעי הדר אתי דרך בתים, ווייל דער מענטש בעצם אז ער שטייט אויף די זייט פון די קשת, קען ער אריבער גיין און ער קען ארויף גיין צו די זייט צו די קשת און אזוי ארויס גיין, און ממילא אזוי ווי ער קען ארויס גיין פון דא צו דא הייסט פשוט ביים אדורך גיין, ממילא זאג איך אויך דו קענסט ארויס גיין אינמיטן און פשוט אדורך גיין די גאנצע חלק, און ממילא זאגט די גמרא אז אזוי איז אויך מסתבר, און ממילא די ברייטקייט פון די קשת לפי רב הונא מעג טאקע נאר זיין ווייניגער ווי 4000 אמות, אבער די הויכקייט ווי לאנג די קשת מעג זיין, דאס מעג זיין אוודאי אפילו מער ווי 2000 אמות.